Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Atyu tamu keng ka-186 a pamanyubuk. Mumunang dili, magtaka. Magtaka, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan ing, ay, pamu. Manyubuk ya mi pala ini, ay kayu dapat makibat, ne? Kanaya keng comment section ing isipan yung mas manayun a katulid a Kapampangan. Ikadwa, lumayu. Ing lumayu, Tegalugan ya. Atin yang mas manayun a katulid ini keng Kapampangan. Katlu, magtupi. Ing magtupi, Tegalugan ya naman. Balu ing katulid na keng Kapampangan. Ing kapat, kilus. Ing kilus, Tegalugan ya. Sulat ye ing katulid na keng Kapampangan keng comment section, ne? Kalima, inutusan. Inutusan na kung makung saling baguk na, inutusan, Tegalugan ya. Nanu ing balu yung mas manayun a katulid keng Kapampangan? Ing kanam. Angapailit ing kanam, e. E mu pagtalan, e la pa inug, anak, anu. Ing inug, Tegalugan ya. Atin yang mas manayun a katulid ini keng Kapampangan. Ing kapitu, gulung. Ing gulung, maralas keng daramdaman, gagamitan da na rin keng kekatang kabalen, e. Dapat atin yang mas manayun a katulid ini keng Kapampangan. Kalbu ne reng gulung na ning saken mu, anak. Ing kawalu, ihaw. Ing ihaw, atin yang mapilan a katulid ini keng Kapampangan, e. Depende keng nanung Kapampangan dialect ing kekayung tutunggen, nung nukarin kayu tau. Dapat sabian yu keng comment section deng isipan yung katulid na, e. Deta namu, patse Kapampangan tamu, pangkapampangan tamu. Kekatamung anak, deng kekatamung apu, e tala panagalugan. Kapampanganan tala, ban atin bayang akagisingan deng karelang pangakapampangan. Ing pigaganakan, mabiasa la ring Tagalog, deng ampong English, potang dagul la, potang mag-aral la. E, tanamu, dakal a salamat, luid tamu ngan.